Төрдүс төгүлүн ыытыллар саҕалаан эрэр фермер граҥҥа быйыл 277 сайаапка киирдэ. Мантан 39 бырайыак сыыйыллан хамыыһыйа көрүүтүгэр 238 үлэ ааста. Бүгүҥҥэттэн саҕалаан түөрт күн устата бырайыактары көрүү-истии саҕаланна, түмүк ыам ыйын 15 күнүгэр биллиэҕэ. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Саха сирэ бу хамсааһыҥҥа үбү-харчыны сөпкө туһаныыга тэрээһиннээх үлэни ыытыыга Устойчивое развитие села диэн федеральнай программа иитинэн Россия үрдүнэн үһүс көрдөрүүлээх. Биһиги иннибитигэр Татарстан уонна Башкирия бааллар. Быйыл түбүктээх үлэ уонна туруорсуу түмүгүнэн икки граҥҥа диэн эбии харчы көрүлүннэ. Күүскэ үллэһэммит Россия тыатын хаһаайыстыба министерствотыттан эбии харчы ыллыбыт, ол аата начинающайга уонна семейнайга. Онон барыта холбоон үрдээн Россия таһымыттан 377 мөлүйүөн оонньотуохпут быйыл грант быһыытынан уонна түмүгэр бу республика ирээтин кытта 566 мөлүйүөн оонньонуо. Бу миллиард аҥара харчы диэн олус элбэх харчы. Онон биһиги туруору ирдэбилбит биллэн турар. Бу дьоннор билиилэрэ-көрүүлэрэ үчүгэй былааннара ирдиибит. Түөрт күн устата алта уонну бырайыагы көрүү бүгүҥҥэттэн саҕаланна. Маныаха миниистир кыттар дьон улуустарыттан баһылык солбуйааччылара, управление салайааччылара интэриэстээх, өйүүр, үлэлэһэр баҕалаах буолан кэлбиттэрин бэлиэтээтэ. Кыттааччылар истэригэр сибиинньэ иитиитэ, оҕуруот туорахтаах бурдугу үүннэрии былааннара бааллар. Ол эрэн үгүс хаһаайыстыба сүөһү-сылгы иитиитин хайысхатын тутуспут. Биэ тыылаһаммын, уон биэни тыылаһаммын оттон өссө гран үүйэр буоллахпына биэс сыл иһигэр сүүстэ баа тиэрдэм диэн мылаан оҥостоммун сылдьабын үлэлиэһидим. Бу биэс сылынан мин сүбэ биэс сылынан махтаа буолуохтаахпын. Бэйэм улахан хотон туттабын. Ото бурбааччы үлэлээн хамсаан олоробун. Кыайыы 70 сылын көрсө анаан танныбыт Сунтаартан Светлана Ксенофонтова аҕатын суолун батыһан сылгы иитиитинэн дьарыктанар баҕалаах граҥҥа кытта кэлбит. Бэйэм селекционер генетиктэммин. Онно ол өттүнэн бараммын бэйэм хортуоска, оҕуруот аһа үүннэритинэн өссө дьарыктанар гынабын бу. Онно бу граҥҥа кыттарга хаанным. Бэйэбит техникабытын саҥардар курдук уонна өссө бэйэбит төбө ылар курдук диэн. Онно бу проегым түмүгүгэр биһиги биэһон биир биэлээх, төрүүр биэлээх буолаар гынабыт уонна төбөбүт барыта 79 диэн суоттаан олоробун. Бу 238 сайаапкаттан саамай бастыҥ бырайыагы бэлэмнээбит, чахчы билиилээх үлэҕэ баҕалаах тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга кыттар 89 киһи балтараа мөлүйүөн суумалаах граны ылыаҕа. Ол балтараа мөлүйүөннэрин эбэһээт бизнес-планнарыгар киллэрбит сыалларыгар туттуохтаахтар. Ону биһиги хонтуруоллуубут, биэс сыл быһа хонтуруолга ылабыт бу фермердэри. Уонна кэтээн көрөбүт уонна Ыһылга иккитэ отчуот туттараллар биһиэхэ. Бу кэннэ тутатына дьиэ кэргэн фермердэр диэн граҥҥа докумуону тутуу бу ый ортотугар дылы ыытыллыа. Онтон саҕалаан эрэр фермер конкурс түмүгэ ыам ыйын 15 күнүгэр биллиэҕэ. Ньургуяна Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.